He kurutetenga e hāngai pū ana ki te rangahau Māori me te auahatanga Māori, ko tā te kurutetenga Ngā Hua a Tāne Te Wānanga, he whakahuihui i ngā mātanga mātauranga, ngā tauira pito mata nui me ngā tauira whai tohu, kia āta whiriwhiri rātou i te ara whakamua mō te rangahau Māori, kia puta tonu ake he rongoā i ā tātou rangahau ki ngā aiga o te wā ki roto o Aotearoa me te ao whānui. Kei a Te Ōkiwa McLean te whānuitanga ake. Ko te kai a te rangatira he kōrero. He reo kare i te kōrerotia, he reo kei te mate. Ko tā te rangatira kai anō, he rangahau. He kaupapa pai ki au nei. Ahakoa kei hea te kaupapa, ko te reo Māori te reo kawe i ngā whakaaro, he hui pai tērā. Koia nei te kurutetenga rangahau Māori e kīia ana ko Ngā Hua a Tāne Te Wānanga. Me taku aroha ki ka kaiwhakamāori e mate ana ki te whaka, whakapākehā nei taku mita. Me te aha kua aua atu i te 30 tau a Tākuta Hana O'Regan o Te Waipounamu e rangahau ana i ngā mita ake o ōna iwi. Anahe hoki ka whakamuri, ekari he whakaaro hoki mō ka pae, ā, kei mua tonu i te aroaro, ā, ka, ka ora rānei taku mita i roto i ka, te hurika o ka tau. He whakakao i ētahi pūkenga o te ao mātauranga Māori ki te kauhau mō te rētōtanga me te rangiwhāwhātanga o ā rātou rangahau i roto i ngā tau. Ka tiro haere i ēnei kaupapa whare wānanga, he tangata whare wānanga tae mai, te hunga whai rawa ka tae mai, engari me pēhi hoki ai e te rawa te hua o ēnei kaupapa ki ō tāua whanaunga, i ō tātou uri. Kei te wā kāinga, ā, kei ngā marae, kei ngā hapū e hapahāpai ana i ngā mahi nui. I mōhio ahau tētahi wahine tuturu, ko Nanny B, ko Nanny. Tae rawa ki te hunga kātahi anō i para i te ara o reo rangatira, o reo rangahau. He wiriwiri ōku waewae i runga i taku kauhau nā te mea te, ngā rangatira o te reo kei roto i te kaupapa o ngā hua a Tāne te wānanga. Heoi, ko te mea nui i puta mai ko te reo Māori. Ahakoa, pohiri mai ngā hapa, pohiri mai ngā wheako, ko te reo Māori te matapihi o tō ao. Mea whakahaere e Te Ipukarea rātou ko te ranga tukutuku o Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau. Ko Te Urupounamu ia he aha ngā manako mō te rangahau Māori haere ake nei. Takahia te ara. Takahia te ara, ā, mā te, mā te hīkoi pai, mā te hīkoi ka hei i ētahi wā. Engari i te mutunga iho, pai ana te, te kōkē whakamua. Nō reira, karawhiua. Eke ai te kōrero mā te rangahau ka tau te māramatanga, mā te māramatanga ka puāwai te iwi. Te Okiwa McLean, Te Karere.